Riima, kui nüüd toalillede kevadine hooldus ette võtta, millal sina oma orhideesid väetad ja kuidas? Orhideesid peaks hakkama ikka kevadel hoolega väetama juba märtsikuust. Ja mina soovitan eelkõige vedelväetisi. Aga loomulikult inimesel, kellel ei ole nii palju aega taimede jaoks, võib kasutada ka pulkväetisi. Nende puhul soovitaksin ma jälgida, et kui neid pulgakesi panna, et need ei satuks väga vastu juuri. Sest alati on nende pulkväetistega selline häda, et kui nad on väga juurte lähedal, nad võivad põletada taimi. Seetõttu on vedelväetised alati nagu kindlamad, kuna nad hajuvad ümber taime paremini ja nad imenduvad mulda. Täna me valime orhideeväetuseks siiski vedelväetise. Siin sinises kausis on 2 liitrit vett ja pudeli õpetuse järgi on 0,5 korgitäit lahustada 1 liitris vees. Järelikult meie paneme siia 1 terve korgitäie. Hea oleks kasutada orhideede puhul pehmet vett, ehk siis keedetud vett või vihmavett. Ja nüüd asetame orhideepoti 1,5 tunniks siia sisse. Ta tõmbab alt päris hästi omale selle substraadi siit märjaks, sest all on ju potis augud. Ülejäänud orhidee väetise veega võib kasta absoluutselt kõiki põitsvaid taimi, sest orhidee väetis on niivõrd õrn, et teistele taimedele ei tee ta kindlasti mitte kohe liiga. Su tuba on seestpoolt sama roheline kui õuest. Millal sa oma igasugused sisse sooja kantud toataimed õue viid ja kuidas sa seda teed? Esimesed taimed, kes kolivad kevadet nautima õue, on ikkagi Vahemeremaade elanikud. Ehk siis oliivipuu, loorber, rosmariin ja lavendel ja tegelikult ka kameeliad. Selline taimevalik, mis tegelikult ju talub -5 kraadi. Aga loomulikult, kui nad on talvel soojas verandas olnud, siis kevadine välja toomine peab olema väga ettevaatlik. Valmis peab olema õhtul pandud katteloor, sest ööd on ikkagi nii heitlikud veel ja kui lubab öö külma, siis tuleb katteloorid ümber panna. Iseenesest päevad on juba soojad, päikest on palju ja kuna nemad on piirkonnast, kus paistab palju päikest ja nad armastavad palju päikest, siis on väga hea nad tegelikult varakult juba välja tuua. Esimeseks väljatoomispäevaks valin ma tavaliselt vihmase, uduse, pilvise päeva. Kui nüüd tekib ikka mõte, et tahab tuua päikeselise päevaga nad õue, siis ma soovitan 2-3 esimest päeva hoida nad varjus või panna peale varjutuskangas. Kui ma nad siis olen välja toonud, siis osad, mis vajavad ümberistutamist, need ma istutan ringi, aga üldiselt soojas ja mitte nii valges siseruumis on nad alati kõik talvega välja veninud. Ja alati on hea käia üle nad kääridega, nipsutada ära ladvad, nii nagu praegu rosmariini puhul ma teen, et kasvaks selline kompaktsem ja tihedam põõsas. Rosmariini oksakesed võib kõik toiduks ära kasutada või ära kuivatada, sest tema on ürdiline. Kes ürtidest lugu ei pea, võib kuivatada lõhnakimpude jaoks. Mitte midagi ei pea ära viskama. Taimed saavad uue soengu ja meie tuppa hea lõhna. Kui nemad on juba harjunud ja suve läbi õues olnud, siis talveks hilissügisel tuppa kannan nad põhimõtteliselt osad nii, et lumeang on peal.